Vous êtes-vous souvent demandé qu'est-ce qui est bon pour les maux de dents soudains et insupportables? Quelles sont les solutions alternatives qui peuvent être appliquées lorsqu'un médecin n'est pas disponible dans l'immédiat? Il n'y a qu'une réponse à ces questions. C'est aussi un mélange d'ail et de sel. Mais examinons de plus près les détails du mal de dents et les solutions qui s'imposent. Comme d'habitude, avant de rentrer dans le vif du sujet, pensez à la clochette de notification. Abonnez-vous, partagez ceci pour que ça touche un maximum de personnes. On a tous eu mal à la dent, au moins une fois dans notre vie. Chez certaines personnes, c'est juste une douleur passagère et chez d'autres personnes, ça peut être plus compliqué que cela. Si vous ne pouvez pas aller chez le médecin ou si vous ne voulez pas aller chez le médecin, nous parlerons d'un mélange qui viendra à votre secours aujourd'hui. Mais regardons quelles sont les conséquences des maux de dents avant de passer à la préparation. La douleur dentaire ayant de nombreuses causes différentes correspond généralement à une carie dentaire ou même à une inflammation des dents. En dehors de cela, les dents peuvent être douloureuses en raison d'un problème de plombage et parfois une dentition désordonnée qui s'entrechoque. Habituellement, les résidus de nourriture accumulés dans les dents produisent de l'acide et irritent les nerfs des dents. Ensuite, il y a la douleur des dents. Par conséquent, il est nécessaire de bien nettoyer les dents après les repas. Les caries dentaires ignorées par la plupart des gens et remises à plus tard par des solutions temporaires provoquent de graves infections. Ces infections apparaissent d'abord comme étant une inflammation de l'ossature. Ces infections apparaissent d'abord comme étant une inflammation de l'ossature ou même de la gencive, puis provoquent un gonflement du visage avec la sensibilité des dents au chaud et au froid, avec tous les désagréments qui vont avec, sans compter la mauvaise odeur occasionnée par les caries dentaires. Avant de vous présenter cette recette, comme toujours, je vous rappelle quelques basiques. Vous devez vous brosser les dents régulièrement et détruire les résidus d'aliments dans les dents. Les brosser après les repas. L'utilisation des cure-dents ou même du fil dentaire est également très important pour la santé dentaire. Par exemple, si vous n'avez pas de brosse à dents, vous pouvez désinfecter vos dents avec simplement un petit peu de dentifrice et un cure-dent. Et bien sûr, si vous souffrez déjà de mal de dents, l'application de la glace sur la zone douloureuse vise également à réduire vos maux de dents. De la même manière, l'application à chaud soulage également les maux de dents. Donc, vous faites un gargarisme d'eau chaude et le rinçage à l'eau chaude dans la bouche sont une méthode utile pour soulager la douleur. L'ail est une autre méthode naturelle que vous pouvez appliquer à la maison pour trouver une solution au mal de dents. C'est un puissant antimicrobien. L'alicine, connue encore sous le nom d'agent antimicrobien, s'est avérée efficace contre les douleurs dentaires. En plus de son aptitude à réduire la douleur intense, aide contre les douleurs et les infections de la bouche et même de la gorge. Le sel utilisé avec l'ail augmentera également son effet puisqu'il sera fonctionnel pour tuer les bactéries pour la préparation. Vous devez faire cette recette miraculeuse ail sel tout simplement en une étape. Une cuillère à thé de sel normal avec une gousse d'ail écrasée. Donc, vous devez bien écraser le tout en pâte et appliquer cette pâte sur vos dents douloureuses. Bien sûr, vous pouvez aussi mâcher un clou de girofle par la suite pour la mauvaise haleine qui se produit après l'utilisation de cette méthode. Donc, vous pouvez répéter ceci 2 fois par jour. En bref, si vous avez peur d'aller chez le dentiste ou si vous espérez que la douleur passe par vous-même, le mélange ail-sel peut vous aider à ce stade. L'ail, qui provoque un effet anesthésique en raison de la cystéine, débarrassera la douleur à vos dents pendant un moment. Cependant, vous devriez impérativement consulter un dentiste pour avoir une solution définitive. Donc voilà, si vous avez trouvé la méthode ail-sel que nous avons recommandée ici pour vos maux de dents utiles, pensez à partager, liker et commenter. Bien sûr, vous pouvez partager cette vidéo de telle sorte que beaucoup de monde l'apprécie pour que ça puisse toucher beaucoup de personnes. Vous verrez que ça donnera tout simplement des résultats miraculeux. Donc voilà, pensez aussi à vous abonner. Bisous, bisous.